Sasih sabeh ring Bali katarka jagi nibénin kantos ring bulan Maret warsa 2018. Kantos ring kalih rahina selanturipun, sabeh ageng katarka nibénin wewidangan Bali ring sisi kelod wiadin ring sisi tengah. Senior Forecaster Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Balai Besar Wilayah 3 Denpasar, Bali, Hilma Nurul maosang, sané mangkin wewidangan Bali majanten sampun ngranjing sasih sabeh, sapucakipun wénten ring bulan Januari wiadin Februari. Saking panarka sané kamedalang Stasiun Klimatologi, sabeh puniki jagi wénten kantos ring bulan Maret. Nanging kawéntenan sabeh ring bulan Maret nénten banget deres. Ring bulan Januari miwah Februari warsa 2018, katarka sabeh dahat deres. Krama kaptiang mangda setata waspada majeng kawéntenan sabeh sané prasida ngwetuang blabar wiadin tanah embit. Krama taler kaptiang mangda waspada majeng kawéntenan tatit wiadin kawéntenan taru rubuh. Untuk saat ini memang wilayah Bali sudah masuki musim hujan dan puncaknya itu terjadi pada saat bulan Januari dan bulan Februari. Namun untuk prediksi musim hujan sendiri itu berdasarkan prakiraan yang dikeluarkan oleh Stasiun Klimatologi Negara itu sampai bulan Maret. Namun intensitas di bulan Maret itu untuk curah hujannya akan lebih berkurang dibandingkan pada saat bulan Januari dan Februari. Perlu diwaspadai adanya akibat bencana yang ditimbulkan oleh, yang disebabkan oleh cuaca ekstrem seperti terjadinya banjir, genangan, tanah longsor, angin kencang, maupun kilat atau petir ataupun pohon tumbang, dan juga perlu diwaspadai adanya tinggi gelombang lebih dari 2 meter di perairan selatan Bali untuk seminggu ke depan. Ring awuku selanturipun, ombak ageng katarka nibénin pasisir ring Bali pamekas ring sisi kelod. Agung Ria, Bali.